Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Minęły cienie i mroki nocy. Światło jaśnieje nowego życia, bo dobry pasterz, zabity dla nas, wyszedł promienny ze swego grobu. Przecierpiał mękę na drzewie krzyża, obmył grzeszników we krwi i wodzie, co wypłynęła jak zdrój ożywczy z serca przez włócznię ugodzonego. Jak lud wybrany po przejściu morza dotarł do ziemi obietnic Boga, tak my, zrodzeni w paschalnym źródle, naszą Ojczyznę znajdziemy w niebie. Niech zmartwychwstanie Bożego Syna będzie nadzieją dla wszystkich ludzi. Nastało bowiem Królestwo Łaski, w którym Zbawiciel obdarza szczęściem. Radosnym hymnem sławimy, Panie, Twoje zwycięstwo nad złem i śmiercią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki Ojcu i Tobie w jedności Ducha. Amen. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Alleluja. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie. Ty jesteś moim Bogiem. Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Tyś bowiem, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. W dniu utrapienia wołam do Ciebie, ponieważ Ty mnie wysłuchasz. Nie ma wśród bogów równego Tobie, Panie, ani Twemu dziełu inne nie dorówna. Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon. Będą sławiły Twe imię, bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem. Naucz mnie, Panie, Twej drogi, bym postępował według Twojej prawdy. Nakłoń me serce, by lękało się Twego imienia. Będę Cię wielbił z całego serca, Panie mój i Boże. I na wieki będę sławił Twoje imię. Bo wielkie było dla mnie Twoje miłosierdzie, a życie moje wyrwałeś z głębin otchłani. Boże, pyszni przeciw mnie powstali i zgraja zuchwalców czyha na me życie, a nie mają oni względu na Ciebie. Ale Tyś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia, do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną. Siły swej udziel słudze Twojemu. Ocal syna swojej służebnicy. Daj mi znak dobroci, aby ujrzeli ze wstydem ci, którzy mnie nienawidzą, żeś Ty, Panie, mnie wspomógł i pocieszył. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Alleluja. Nasze oczy ujrzą Króla w Jego chwale. Alleluja. Posłuchajcie najdalsi o moich czynach. Poznajcie najbliżsi moją siłę. Grzesznicy na Syjonie się zlękli. Bezbożnych przeniknęło drżenie. Któż z nas wytrzyma przy trawiącym ogniu? Któż z nas wytrwa
wobec wieczystych płomieni. Ten, który postępuje sprawiedliwie i kto mówi prawdę. Kto zyski bezprawne odrzuca i rękami się wzbrania przed wzięciem podarku. Kto uszy zatka, by nie słuchać o zbrodni i zamyka oczy, by na zło nie patrzeć. Taki zamieszka na wysokościach, schroni się w twierdzach na wyniosłych skałach. Dostarczą mu chleba i wody mu nie zabraknie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasze oczy ujrzą Króla w Jego chwale. Alleluja! Wszyscy ludzie ujrzą Boże zbawienie. Alleluja! Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego. Pan okazał swoje zbawienie. Na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana, cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy głosie rogu, na oczach Pana, Króla, się radujcie. Niech szumi morze i wszystko, co w nim żyje, krąg ziemi i jego mieszkańcy. Rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech razem wołają z radości w obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy według słuszności. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszyscy ludzie ujrzą Boże zbawienie. Alleluja! Jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus, powstawszy z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy, bo to, że umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja! Alleluja! Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja! Alleluja! I nas wskrzesi swoją mocą. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja! Alleluja! Każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, ma życie wieczne, a ja Go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię,
zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, ma życie wieczne, a ja Go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Alleluja. Chrystus został wydany na śmierć za nasze grzechy i zmartwychwstał, aby nam przynieść usprawiedliwienie. Zanieśmy do Niego nasze prośby. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Chryste, Zbawicielu, Ty pokonałeś śmierć i przyniosłeś nam radość. Przez swoje zmartwychwstanie wywyższyłeś nas i hojnie obsypałeś darami. Pobudź nasze serca i uświęć ten dzień łaską Ducha Świętego. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ciebie w niebiosach wielbią aniołowie, a na ziemi ludzie cześć Tobie oddają. Ciebie w tym czasie zmartwychwstania błagamy. Przyjmij nasze uwielbienie w duchu i prawdzie. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Chryste, okaż miłosierdzie swojemu ludowi, który oczekuje na zmartwychwstanie. Zmiłuj się nad nami i zachowaj nas w tym dniu od zła wszelkiego. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Królu chwały i nasze życie, spraw, abyśmy w dniu Twojego przyjścia ukazali się razem z Tobą w chwale. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, przybądź z pomocą Twoim przybranym dzieciom, które obdarzyłeś łaską wiary, i daj im również udział w zmartwychwstaniu Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.